Ассаламу Ӏалайкум. Со Цаккоев Ӏилмади ву, яздархойн тобан декъашхо а волуш, цхьавалар Нажи-Юьртан районерий, Замай-Юьртарий а долуш, иштта поэзиций гергарло ду сан. Аса вовшахдиттина хӀуманаш довзуьйтур ду-кх ас шуна, хӀара дуьххьалера стихотворени оцу тӀера дӀаволало лаьара-кх суна шун пурбанца. «Чурт ду-кх Ӏуьллуш». Хатуев Ӏабдулхьамидан. Чурт ду Ӏуьллуш, хьеро ша ма-дарра, билгалонан йоза доцуш тӀехь. Белхар долуш, дуьне дисча цхьаннах, гӀоттур ду и гӀаролла хилла шех. Новкъа хета хьо дуьнен чу даьлла, айкх Ӏожаллица луьра теш. Дуьсур дара акха кхера хилла, маржа кхоллам стаг ца хилча леш. Цхьа стаг хӀоттал меттиг дӀа а лаьцна, мел а куьцехь бӀаьлла латтара хьо. Шийла гӀовла кошахь волчу еца, велларг тхуна хьан букъ тӀехь го. Вайн аьлларехь, хӀотта чурт а латта, барза коьртехь хилла кхожа лай. НеӀалт, хӀан-хӀа, хастам бо ас цунна, жузур яцарх меттиг хилла сайн. Бу карах дераш догӀа ома даг чу, шайн маьӀница варкъ ца телхаш чурт. Ишттачеран цӀераш еха бартахь, тӀебе некъ а ширлаца долий къух. «Дикаллин гонах». Диканна леринарг диканца чекхдалахьара, ахь даг чу хьажийнарг хийлаза дуьсу-кх арахь. Иштта дӀадархьама ахь динчу дикан хьурмат, совдолу карах далахь хьо лоьхуш эшийта турмал. Я гоьл тӀехь ког кхаба, я хан тӀе хӀиттадан куьйгаш. И дира ас баха, дош дуй цкъа лацар а луьйту. Диканна йихкина юкъ яста бехказло эшча, сапаргӀат Ӏаьхкинарш ма баха ца буучу тесча. Ца хилча кхуьийла диканиг бен дикан зирхах, хӀун шорто хуьлийла адамийн хьаштонан гӀиллакх. Сий аз ло дикаллин лелийча тхих хьалха йогӀуш, даржашлахь тила а лой, тӀаккха и некъ сагӀа йолу. Дикалла цӀийх тӀамарх йоллург ву пана совдегар. Бохку-кх цо и бахам комаьршачу кхийдочу зерах. «ГӀиллакх аматаш». ГӀиллакх лела мел де цӀинло, оцо хьуна цӀера дин ло. ГӀиллакх дерг вевза атта, цо буьйцучу оьзда маттах. Воьдуш вогӀуш дуьхьал кхетча, и вистхуьлуш хьоьца сецча. БӀаьрг тӀе бегӀна ца хьажарехь, дешан бакъо ца къийсарехь, эрна бага ца гӀетторехь, хууш мел дерг ца Ӏетторехь, орцах аьлча дӀахьадарехь, каде хьовза карахдаларехь, лула-кулах само ярехь, туркх даржах ца къехкарехь, чолхе гӀуллакх пелдаларехь, цо шен белшаш кӀел тасарехь, цуьнга кхайкха бӀо боларехь, эшча вазлой ца хьийзарехь, даржашка и ца кхийдарехь, теттарх коьрте ца вийларехь, дикане ша вехийтарехь, вонехь ша ца лехийтарехь, шуьнехь, тойнехь я тезетахь, дозанашкахь Ӏан хаарехь. Оьзда къонах вевзар ву-кх, гонах сема хьежахь ду-кх. Ишттанаш вайн бацахьара, дуьне лаьттар дацара хьаха. ЙоӀ йоӀана мархина, сайн маргӀал бийкийна. Хьо ю дуьххьара дада винарг сох, ДӀа а дийций, ахь кховдийнера соьга. Таро ийши-кх лиъна дика болх, дагахь хилла зовкъаш кхийдо хьоьга. Йинчу денца декъала ю ас хьо, сан оьмарах даьлла тайна маргӀал. ТӀаьхьало йолу амалш хьоьца го, Дала мукъалахь ирсе хир ду дахар. Даим тхуна могуш латталахь, тхан дозалла хилий дӀа а хӀотта. Лууш кхочуш хир ду къар ца лахь, ларло дахар атта болх бу моттарх. Кхоьру со. Кхоьру со, ца кхера цхьана а хӀуманах. Эрчонах воларна кхоьру. Кхоьру со лазорна даг тӀера воьжна, тилкхазло геч ца еш, хьийзорна кхоьру. Ца тоьхна витарна кхоьру. Цхьа къурд беш кхалларна кхоьру. Дика-вон декъашо ца догӀуш дисарна кхоьру. Пекъарна сагӀа ца даллал сутара валарна кхоьру. Цхьана сайх дозучех дала дош доцуш висарна кхоьру. Иштта дӀавеха-кх кхоьруш, со кхера везарш а лоьруш. Оьмарх дуцаделларш. Мацалла хӀоьттинчохь пхьегӀаш ца оьшу, мостагӀа воцучохь герзаш ца оьшу, езарца лаьттачохь тешаш ца оьшу, къонахчу чӀагӀонна дуйнаш ца оьшу. Оьшу-кх, оьшу те, валлахӀи, оьшу, ваьш хьенан муьлш ду хаар ма оьшу. Шен чемийн бараме терхеш ма оьшу. Цхьа наггахь хьо кхето диканна тӀара, харц луьйчу юьхь яго пхеа бӀаьрг тӀара. ДӀовш Ӏаьача и дассо пхьегӀа ма оьшу. Хьешана хьажийна термер гӀетакх, сагӀина дӀакховдо комаьрша куьг а. Юха тӀаккха мелла а хьайн бала кхочург, хьайн юьхь юьхь йийриг каравакха оьшуш. Некъ дика бийриг хьайн цӀа варе хьоьжург, хьо велча ша лийр ву моттуьйтург оьшу. Хьайн юьхь тӀехь цатема ӀиндагӀ лоцург, самукъа юкъахь дерг, вонехь гӀо лоцург. Тешаме некъахо борзанна собар, дика-вон тӀедахьа бух дега йовхо. Мел ду уьш дагарлур доцуш, яккха цӀе сурт-сибат доцурш. Триптих аьлла ю хӀокхун цӀе. Беран хьажийна дика болх кховдабе аш цуьнан нене, дӀакхочур бу иза тӀаккха. Ненехь некъ хедар бу зулама шен ирс а хеташ, цаьршинна юккъе и нислахь. КӀентан ойу кхаъ дуьххьара нене аш баккха. КӀант сийсаза хуьлуш дерг варийлаш багах ма даккха. Мехкарша кӀант къуьйсу алий, хӀумма а дац, пидаш а ботта. Ткъа дика агӀонаш ягаръеш пӀелгаш сеттаде шортта. ЧӀир йоцу декхарш тӀехьерчо маржа дукха вай ларош. Муха ца хир бара кӀентийн мах боллучул наноша хадош. Нохчийчоьнан лере ю кхунна цӀе. Сайн барамана хьан гӀийла тӀехь хьажар даккха лиънера. Жимчохь ас сайн дега айамах бӀобоьлла нигат динера. Ва амма лараманца дашочу готанца хьан ирзош аха, дуьйцу ца хезначу хьуьнаршца хьо гӀара яха. Хьайн вацар ма алалахь, могӀарера со кхетталахь. Хьелаша мукъ карара бохуш, висарна билгал ца волуш. Со саннарш дуккха а бу хьуна, ямарта хир боцурш хьуна, децдечух лелча а хьо шайца, хьох кӀентан безам ца байнарш. Шайхиев Ӏалвадин леррина ю хӀара, мел къаьждича а, сан массо а ойланал боккха бу хьо, Даймохк, сан массо а кхийдамал лекха бу хьо, мел беза бала а хьоьца цхьаьна атта лов, хӀокху къастара тӀедагӀахь хир ду сох бо. Хьаьрмара дӀавуьйлуш меттигаш яьхкина, ваханчохь хьох дассам ца делла дог. Хьан куьцаш бӀаьрсилахь, безачийн аз лерехь, марзонийн чам тӀамарх лелара ток. ДегӀа тӀехь хуьлийца хьурмате билгало, иштта со цхьамминга Ӏа лардеш ву сакх. Замоша балбоккхуш ца даьӀна меттиг ю хьуна чохь ламанца сан дега барч. Са малх даккха я арз эцна вахча, тхан эна юкъана хьашт хилац лор. Сайн юьртахь гӀад оьхий, юхавоьлла цӀинлой. Мара къуьйлуш хайрачу андонийн мор. Кхузахь ган хецначу дахаран некъаша ваьккхина лелаварх диц ца дин туш. Нахала ваьлла даржашца Ӏадарх, со зама юьртахо хилар ду гуш. Дахаран муш йоккха бохург. Сих-сиха сайн дагабогӀучарна яздина ю. Дахар дац и даар, духар, ресторанехь беттар кад. Шех еара Санукаев. Дахаран муьша тӀехь пелхьо ву со. Цу тӀехула ас сайн са эхарт а бо. Кханешка гӀулч туьйсуш оьмар аз йо, де дийне шераш сан беллаш язйо. Хьесапийн къилбано хье оьхкаденна, хиллачийн зарраташ цецех дохуш, маьӀне ца караде ах ас леррарш, сихаллах динчара со дохко воху. Са паргӀатдаьккхинчу хӀора а денах, ял йохуш хьийзаво чӀиркхечу кхожо, букъ тоххал дуьненца ийгӀинчу хенахь, даккха а цӀе эца жирга юкъа Ӏожалла. Кхана со дӀаволла кечло ца боху, оьмаре ша доьхур ду ас кхин цхьаъ. Хан кхаьчча ца хилча, иза а ца долу, хьенан мел хӀун талур хуур ду-кх тӀаккха. Дахаран муьша тӀехь пелхьо ву со. Пондар мерза санна массо а хьаса, буьйлина деноша хьаьвддачу йортахь, дуьрстина муьтӀахь бац сан гила зама, хилла ца товлучара базбина корта. Дахаран муьша тӀехь пелхьо ву со. Когаш кӀел сиза леста кхожах шек вохуш, настарш сайн егошшехь тӀаьхьа саца гӀерта. Дуьненах доьзначийн терахь ду жима луш, юьхькӀомийн закъалташ уьйлане дерзац. Дахаран муьша тӀехь пелхьо ву со. Хир ду ца моьттина хийланиг хилла, цецвалабе суна ца дуьтуш гечо. Де хӀумма а дацарна къера а хилла, кхийрина юьхь яйарх коьртах куй лело. Дахаран муьша тӀехь пелхьо ву со. Даима шад хилар ца нисделлехь а, кекъамхо санна а вевзина вац со. Сайн гӀайгӀа-баланех айса нох даьхна, ларвелла уьш нехан яьӀни тӀе бассорх. Дахаран муьша тӀехь пелхьо ву со. Хало тӀе хӀоьттинчохь со ас кхачийна, гонах баьрга кхарстийча накъостий лоьхуш, со, алхьамдулиллахӀ, аьлла а валале, шуьгара гӀо кхаьчна доцуш йиш йоцурш. Дахаран муьша тӀехь пелхьо ву со. Дезна вац со гӀуллакх дар юхадеха хьакъ веш, уьш дан а дезарх йиш йолчу хенахь, таронаш лаамца ваьшна ца йогӀуш, вайн юкъах дисинарш зийзийла некхехь. Дахаран муьша тӀехь пелхьо ву со. Цу тӀехула ас сайн са эхарт хьо. Когашарчохь кийча ду-кх марчо кхо чкъор. Дуьненан кхин рицкъах дац ас дӀахьур. Ва амма ас шуна баьхнарш а хьур ду, аша тӀаьхьа баьхнарш а хьур ду, цхьадолчех гӀо лоцурш хир ду, вукхарах кӀелвуьтурш хир ду. Хьоме накъостий, иштта ас сайна хетарш аьлла, вовшах дитинарш яздина, мах хадор берш а, уьш еша а йоьшу, церах дезар оьцур дерш шу ду. Баркалла шуна, Ӏодика йойла, диканехь гойла вай.